شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan amenn ayat 128 dan soura 9, soura Tawba, pou expoz devan nou bann kalite ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena pou so oumma, se kan li dir, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Enn profet finn vini, enn mesaze finn vini. Sertennman li vini. Min anfusikum, depi zot mem sa. Vedir zot pou konn li, bann Arab, zot pou konn li. Azizun alayhi ma anittum. Vedir pou li, sa ki apel zot gagn difikilte la, li pa kapav tini sa li. Harisun alaykum. Li rod tou dibien ki ena pou zot. Bil mu'minina raufur rahim, e pou bann krwayan, li enn kikenn ki ena boukou pitie. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fini dekrir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir nou dan ayat 129. Fa in tawallaw, o Muhammad, me si zot vir ledo avek twa, mil to pou montre zot, mil to pou dir zot, ena pou vir ledo ar twa, Muhammad. Malgre ki linn dekrir nou, linn dir nou, li enn personn ki li pa le okenn ditor pou nou. Li enn personn ki oule tou dibien pou nou, e li ena boukou pitie pou nou. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn lefitir, li dir, o Muhammad, e kan zot koumans trouv zot vir ledo, faqul, dir, hasbi Allah, la ilaha illa hu. Zis dir, Allah sifi pou mwa. Hasbi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, apre avwar ki li finn montre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faver ki ena lor li, malgre sa, pou ena enn reperkision lor twa. Donk, o twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa dekouraze. Faqul, dir, hasbi Allah. Vedir, twa ki pe swiv oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to bizin vinn sa dimoun ki Allah sifi pou twa. Hasbi Allah. Kifer? La ilaha illa hu, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lakoz ena trwa rezon alor. Si mo resi konpran sa trwa kiksoz la, et sir, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel sifi pou mwa dan ninport ki pozision, ki halat, ki minit, ninport kisannla kapav dir mwa, mo pou fer kiksoz pou twa. Allah sifi pou mwa. To fer kiksoz kont mwa, hasbi Allah, Allah sifi pou mwa. Premie kiksoz, se kwa, ser frer, ser? Allah subhanahu wa ta'ala koz lor so ibadat. Lor so ibadat. La ilaha illa hu. Allah sifi pou mwa, parski mo kone pena personn ki merit adorasion apar li. Deziem kiksoz, alayhi tawakkaltu. Zis pran tou to problem, pran tou to traka, kit li ar Allah ale. Se tou. Pa rod kone kan, kouma, dan ki fason li pou tir twa ladan. Pa pou twa mem la. Sa la pa pou twa sa. Kouma to pe rant dan masjid, kouma to pe tir savat la, tir tou to traka, to problem koumsa la, poz li, koumadir to pe poz to limit. Rant dan masjid la, aram se, mo pena okenn problem. To pena problem, ou ena, mo kit li kot savat laba. Taler nou poz li. La, pran pwin kal la. Se tou, sa konfians la, ser frer. Me selman, an premie ki li mete selman, li met so ibadat avan selman. Li met so ibadat. Donk, si mo pa resi regle mwa lor sink namaz, to konfians dan vid, to. Kan to'nn ariv lor, pas etap de ibadat, to'nn ariv lor konfians la. Pa rod kone kouma Allah pou fer sa selman. Pa rod kone. Answit, larezon ki pous mwa pou konvinki lor konfians la. Allah subhanahu wa ta'ala amenn konfians la an de poto. De ki li dir? Wa huwa rabbul arshil azim. Se kwa al-arsh? Se pou sa mem ki nou tradir li, li vinn par tronn, tronn Allah. Pou nou konpran tronn Allah, nou koumans par Ayatul Kursi. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor Al-Kursi, Al-Kursi se kwa? Se plas ki vinn devan enn tronn. Zis sa plas devan tronn Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وسع كرسيه السماوات والأرض." As-samawat, sa set lesiel la, avek al-ard, sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala so kursi, wasi'a, li ramas tou ladan. Get sa set lesiel la. Get sa lesiel ki nou pe trouve la, ena ankor sis lao. Later la, ki grander li ete? Tou sa grander la la, zis kursi Allah, li ramas letou. Vedir kot nou ete la, nou perdi dan sa kursi la. Pou nou al konpran tronn Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tronn Allah, konpare ar so kursi, dan kursi la, ena kwa la? Ena sa set lesiel la, so later, ena tou la. Tou, tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e konparezon de sa kursi la avek so tronn, koumadir enn bag ki ou'nn larg li dan dezer. Ou met enn bag, larg li dan dezer. Kot ou pou rod sa la? Dan sa bag la, ena kwa? Pena zis nou la, ena tou lakreasion, apar tronn Allah. Tou ladan. Tou anz ki ena ladan la, inn ramas tou ladan. Bag la konpare avek sa tronn la, kouma ki zot ete? E koumadir ou poz bag la dan dezer. Get sa tronn la ki ete. Pena pli gran kreatir lor grander ki tronn Allah. Ki grander li ete sa? Si limem ranpli sa dezer la, e twa insan to dan sa bag la, be si to pe gagn konversasion, konfians, lapros avek selwi ki ranpli sa tronn la, to pou gagn traka bag la? Kisannla mo pou rode? Mo pou rod bag la oubien mo pou rod selwi ki okip dezer la? Si letan mo reflesi lor la, be kifer Allah bizin pa sifi pou mwa alor? Kifer Allah bizin pa sifi pou mwa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par dir li pou nou. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa koumsa. Me selman pou nou, nou konpran, فإن تولوا, kan to trouv bann la pe fer mokri avek leprofet. Me limem li, kan li ti vivan, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir li, فقل حسبي الله. Inn ansegn nou sa. Allah sifi pou nou. Allah sifi pou nou. Si apre pran tou sa ki pa kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot zot ete? Zot dan sa bag la. Ki reste? Ena sa tronn la, ena sa dezer la. E Allah dir, وهو رب العرش العظيم. E Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn enn kreatir koumsa, imazinn ou be ki grander li ete li alor. Si li, li kre sa, ki grander li ete li? Si li, li kre sa, wallah, be kouma to ete twa alor? Si mo'nn resi konpran grander tronn, pa rod konn grander Allah, dir Allah pli gran ki sa. Ser frer, si mo plas mo konfians zis lor li, konbien dibien mo pou fer, konbien anpes lemal mo pou fer, pou bizin ena dimoun ki vinn ed mwa, wi, non? Si avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zot vinn ed ou, ki ou pe atann? Me selman dan ou bizin ena kwa? Hasbi Allah. Me hasbi Allah la, ser frer, ser, li vinn lor trwa kondision. Sa trwa kondision la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.